Mikkangchiba sakantikon ia angni gitalgipa video-na. Na·simangna ia mingsa iar pot-o anga na·simangna video tariatenga. Dakemna ia iar pot rasong gnange an·ching A·sik a·songona, Meghalaya state-ona nampretako man·ba joktimo. Urpen bon chakan indakgipa sera bera dakemingna galtokenga botolrangko. Nimna ka·sapae ia iar pot-o botolrangko galjachina mol·molatenga na·simang sakantikon. Maina biap ga·sugipa ong·a. An·ching rasong gnangde man·baha ia iar potko. Maina biapba ga·sugija ong·ja, ga·sua, rutua. Ia niatbomo botol sera bera. Ripengrang, na·simang mai dake nika, comment-o aganatpabo. Ia nibomo, anga da·o mesokatgen na·simangna ia beer botolrangko, ia nibo, namja ian mandena, matgni bugni be·gen, dokpi rugenga. Skatang, nimina ga·sugipa biapko man·bani gimin, hai name dake an·ching simsake A·chik a·songni manderang ia biapko, iar potko ga·sugrikna, simsakna, nirokna, na·simangna ia. Ian chinga iar pot-o ripengrang sakgittam gnang. Dakemina angming baksa sakgittam, sakgni. Ian chinga ia iar potko nina gita iara biming bisongmingin re·baa. Ia, iarang niataibo. Na·simangna da·o selfie-ba mesokangaha da·o. An·senggipa airport Garo Hills-o ge·sa dongpa jengjalao iano manderang sera bera dakemingna